Thuanc riu e, meic guayna ta khatni Zeliangrongmei ruriang guay ta sei ni chau chamna da khou kathumh tangmei geometry. Reyliangmei question khou naina bam the, if G is the center of triangle ABC and AG equal to BC, then angle BGC is, khou anu triangle ABC naina bam the hei, G centroid e twna salou the, centroid twna khou patloumei tabui cho centroid samei sam ganv khou, anu triangle akhat khou hei aniu median samei hymei ganv khou, median hei khou vertex ruina opposite side khou hymei ganv khou mei, divided into two equal parts mei, kanei chamrap ramna khai pang the, kap pang the mei, kap pammei tuang ti hei median twna sa e. Mei median hei khatni khatni hylou khou, khatni khatni hylou khou mei median kathumh hei sarun tinmei meeting point hei centroid twna sa puni. Mei tuang centroid hei G ruina denote sw puni. Mei tuang centroid ruina divide swmei tuang ratio hei 2:1, mei tuang side hei 2:1 tuang ratio khou divide sw puni. Heikummei sa thu khou hei ni mei tuang triangle khou zauclou khou, mei median the, kummei sa thu AG hei 2 khatni mei hei 1 ta puni the. Khou anu thei question khou tiiloumei hei AG equal to hei BC tiilou bam the, kummei sa thu mei BC hei ni 2 centimeter ta, 2 units ta puni the. Khou ruina mei hei D twna phoulou ni, mei AD hei median e sa di thu mei hei BD khatni DC hei kanei equal sw puni the. Kummei sa thu kanei tuang value hei sw puni tha 1, 1 ta puni the. Khou anu zauclou da khou BGD tuang triangle khou zauclou ga mei tuang side hei ni 1 the, khatni mei tuang side hei ni 1 the. Kummei sa thu anu side kanei hei cham the, triangle khou hei side kanei cham kanei sa thu tabui sw tha mei tuang triangle ti hei isosceles triangle twna kau puni. Isosceles triangle khou tabui sw bo cham ganv khou mei tuang angle kanei ha, mei tuang angle kanei hei cham puni twna sa, mei tuang angle hei ai theta twna ai phou puni the, khou hei ni theta phou puni the. Ni khatni zauclou da khou mei ni hei triangle GCD, mei tuang triangle zauclou ganv khou hei hei ni mei tuang side hei ni 1 the twna tiilou bam the. Mei 1 the tiilou bam the, khatni khou hei ni 1 the tiilou bam the, side kanei hei cham the. Kummei sa thu isosceles triangle ta dat mei the, isosceles triangle ta mei thei lana mei angle khatni mei tuang angle hei cham dat puni the. Mei angle kanei theta gang puni the, khatni theta gang puni, tabui zaeng rui theta gang na cho sam ganv khou hei ni hei ni 1 nai, hei ni hei ni 1, side hei kala khatna ngam the. Kummei sa side kala khatna pui zaeng ruina triangle hei kala khatna the sa tuang the. Triangle hei kala khatna the sa di thu angle hei ni cham ngam puni the sa tuang the. Kum zaeng ruina anu zauclou da khou triangle khat khou katuang internal angles mei kaguay pa kariumei ganv khou 180 degree pa pat puni the. Kummei sa thu anu zauc cham khou triangle hei GBC tuang triangle hei mei daihmei triangle khou, BGC tuang triangle khou anu zauclou ganv khou hei katuang internal angles guay ta theta plus theta plus theta plus theta equal to 180 degree, mei tu 4 theta equal to 180 degree. 4, 4 is 16, 4 5 20, theta equal to 45. Anu theta tuang value phang the. Tiki question rui salou bam thu angle BGC mei hei, mei angle hei phu paro sa, mei angle hei tabui cho sam ganv 2 theta the, 2 theta sa thu 45 into 2 sa thu 90 degree the. Kum zaeng option C hei chumei option the. Anu zauclou da khou in a given triangle AB equal to 18 centimeter, hei AB hei 18 centimeter tiilou bam the, BE equal to 6 centimeter khou tiilou bam the, CD equal to 11 centimeter khou tiilou bam the. If AED angle equal to angle ACB, mei ACB mei tuang angle equal sw di tu sa tuang the, alpha ruina denote swlou bam the, kanei hei cham the samei the hei. Mi tu, then find the length of side AD, mei tuang AD hei x rui tiilou bam ha, mei x tuang value hei azuh cho phu paro sa tuang the. Hei kummei sa tu anu khou kai ru khou mei tuang triangle akhat ai laaloumei, zauclou khou AED mei tuang triangle khat the twna nu chaklou khou, na khat dat ruina, khat dat ruina mei tuang triangle ABC mei tuang triangle hei, hei hei triangle kanei the twna chaklou khou, khat kumna mei tuang triangle kanei hei anu taw compare sw khou, khou hei khatni hei alpha triangle naina, angle naina bam the, khatni dat ruina khou hei alpha twna naina bam the, khouna angle A ha, mei angle A hei triangle khat khatni triangle khat khatni common sw the, kum zaeng kanei hei equal sw the, kumna khamliangmei tuang third angle ti hei mei third, mei third angle ti hei Mei third angle khatni mei tu angle hei kanei chap ni the, theta, theta twna ai phok ni the. Kummei sa tu alpha hei ni cham the, theta, theta hei ni cham the, khou na triangle angle hei khat hei ni common nai nu the. Kummei sa tu mei tiilou bammei triangle kanei hei similar sw the samei khou rui nu conclude sw tuang the twmei tu triangle AED is similar. Triangle ABC mei hei kanu hei kanei triangle hei cham the sa ta the, kummei sa similar sw the sa de tu similarity of triangle tuang property hei anu sinsw khou taw alpha tuang opposite khou reyliangmei triangle AED tuang alpha tuang opposite hei zauclou khou x naina bam the, divided by akhat second tuang triangle khou zauclou tu khou alpha tuang opposite hei tabui naina bam bo sam khou 18 naina bam e, equal to reyliangmei triangle zauclou tu khou reyliangmei tuang triangle khou anu theta tuang opposite hei zauclou khou mei theta tuang opposite hei tabui cho sam khou 18 plus 16 naina bam the, 18 plus 16. Khou rui na kaneimei tuang triangle khou hei theta tuang opposite hei zauclou tu khou theta tuang opposite hei ni x plus 11 naina bam the. Khou x divided by 18 equal to 18 plus 16 hamh ge, 6 sa tuang de, 18 plus 6 sa tu 24 naina bam the, 24 x plus 11 nai the. Kummei sa tu mei tuang question hei solve swm ganv khou, equation hei solve swm ganv khou quadratic equation phang puni, quadratic equation sam tu x square tuang value hei gang puni, x square tuang value phumei anu phu paymei anu phu pagay tuang khe kum zana tabui sw khou tu sam khou option khou tiilou bammei tuang value hei anu direct apply sw khou phu zauc khou tabui option hei chumhmei option ta bam puni cho. Option A hei phu ru khou, option A x equal to 12 halou khou mei tuang equation khou, mei tuang equation 12 divided by 18 equal to 24 divided by x plus 11, 12 plus 11 ta puni the, 3 2 za 6, 6 2 za 12, 6 3 za 18, 2 by 3 equal to 24 divided by 23. Mei hei left hand side is not equal to right hand side the. Kummei sa tu option A hei lanmei option the. Khou rui na option B hei zauclou tu khou option B hei tabui nai cho, x equal to 16 nai the. Mei tuang value hei haplou khou 16, 18 equal to 24, 16 plus 11 khou e, 2 8 za 16, 2 9 za 18, 9, 8 by 9 equal to 24 divided by 27 khou e, 8 3 za 24, 9 3 za 27, 1, so 1 equal to 1, left hand side equal to right hand side the. Kummei sa tu mei tuang equation hei chum the, kum zan option B hei chumhmei option the. Hei kummei na option C khatni option D kai phumei ganv khou kai ni tu ram ke, option B nang the kai ni mei kum zan option B hei chumhmei option the twna lang the. Question number 3, in a triangle ABC, angle A equal to 58, angle AB and AC are extended to the points D, E respectively. Internal bisectors of angle ABC and ACB meets at O. Angle B ha, angle ABC mei tuang angle bisector hei mei hei the, khou rui na angle ACB tuang bisector hei ni hei the, khou rui na while bisectors of external angles, mei external angles tuang bisector hei ni DBC tuang angle bisector hei hei the, external bisector the, khou rui na khat zauc tu khou angle ECB, ECB hei hei ni katuang external bisector the. What is the difference between the measure of angle O and angle P twmei thu, mei angle O khatni angle P, mei angle khatni mei angle hei katuang difference tei phu paro sa tuang the. Katu nu khwat thau ru khou, question khou hei internal bisectors twna phuatlou e. Internal bisectors mei tu hei, mei internal bisectors hei, hei kanei hei meeting point hei O the. Mei aniu internal bisectors hei tu aniu lungning khou tabui gang bo. Internal bisectors hei tu hei kanei internal bisector kanei kariumei tuang meeting point hei aniu incenter twna aniu kaw e. Mei incenter sa kanei tu incenter tuang formula nai, katuang angle phu patmei tuang hei. Incenter tuang formula angle phu patmei hei angle O, mei angle hei, mei angle, incenter tuang angle mei O phu patmei tuang hei 90 degree plus angle A divided by 2, mei hei internal bisector tuang formula the. Khou rui na external tuang ni nai, external bisector tuang formula ni kalang nai. Mei khou thu tabui tuang cho sam ganv khou, mei a, P hei external bisector tuang meeting point the, mei tuang Angle hei phup kho sa tu angle P equal to 90 degree minus angle A divided by 2 kum sa naina bam the. Kum tu question hei tu, what is the difference between measure of angle O and angle P sa tu angle O minus angle P hei kanei khuat mak ganv khou 2 times angle A divided by 2 kam ne, 2 2 cancel them tu angle A, angle A thu question khou tilou bam the. Option 58 degree. Kum tu option B hei chum option the. Khou rui zauclou da kho question, in a triangle PQR, angle bisector of angle PQR mei twmei angle P tuang bisector hei mei hei nai the. Kum tu mei tuang mei hei angle bisector hei sa thu mei tuang angle hei khatni mei tuang angle hei sam puni the, kazat na ai alpha tuang kaw ni the, alpha alpha nai the. Cut the side QR at S and meet the circumcircle of angle PQR at T. If PR equal to 8 centimeter, PS 10 centimeter, ST 6 centimeter, then find the length of PQ. Mei PQ tuang length hei azu cho phu paro sa tuang the. Kum sa tu anu zauclou kho, khou hei QT hei ai join sw ganv khou e. Mei tuang angle hei khatni mei tuang angle kanei cham puni the, ai kazat hei beta twna kaw puni the, beta, beta. Mei hei tabui tuang cho sam ganv khou anu circle tuang properties anu ngasei ningtow khou circle khou anu chord khat nai the, mei chord khou na circumference bai thu khou ne hei same side khou anu angle subtend sw ma. Mei same side khatni same chord mei sw kani sa tu mei tuang angle hei kanei hei cham puni twna anu circle tuang properties khou anu thay e. Kum zaeng rui mei tuang angle khatni mei tuang angle hei cham the, kazat ai beta twna phoulou the. Kha anu zauclou khou triangle akhat hei khou mei triangle PQT mei triangle ha, mei triangle khatni PRS mei PSR hei, hei triangle kanei hei anu compare sw khou alpha alpha naina bam the, khatni khou beta beta naina bam the. Kumna sa tu the third angle hei obviously kanei cham puni the, mei angle hei ai theta twna ai phoulou puni the, khou ni theta phoulou puni the. Khou anu angle hei kaniw khat le khat ta cham ngam pui zaeng ruina kanei hei similar sw the twna anu khou rui conclude sw puni the. Zai tu triangle PQT similar triangle PSR hei triangle kanei hei similar sw the sa tu tem tu similar sw tu similarity of triangles tuang properties anu sinsw khou mi sa tu side side hei kaniw ratio hei cham ngam puni the. B tuang beta tuang opposite hei zauclou rey khou first triangle khou B tuang opposite hei x naina bam the, khatni second triangle khou beta tuang opposite hei 10 naina bam the, equal to khou ruina first triangle tuang theta tuang opposite zauclou khou theta tuang opposite khou thu tabui nai ta 10 plus 6 naina bam the, 10 plus 6 naina bam the. Khou ruina theta tuang opposite khou theta tuang opposite zauclou da khou second figure khou de tu 8 naina bam the, equal to 16 divided by 8, 8 two za 16, zai tu x equal to 20 centimeter. Recommend sa tu option C hei chum option the. Khou zauclou da khou in a triangle ABC, AD, BE and CF are altitudes intersecting at O. If AO equal to 9 centimeter, AD equal to, mei ha, AO equal to 9 centimeter tilou bam the mei, pull up sa mei AD ruina 12 the sa tu mei tuang action OD hei kanei tuang section thu azuh puni tha 3 ta puni the, kazei tu 9 plus 3 equal to 12 the, and BO equal to 6 centimeter khou tilou bam the. Then find the value of BE. BE sa tu 6 centimeter plus x mei kanei hei plus sw ganv khou BE phang puni the, tiki thu aniu x tuang value thay mak khe, kum zaeng x tuang value hei phu pan kage na e. Mi sa tu aniu khou zauclou khou mei hei altitude twna question khou tilou bam e, altitude sa tu aniu meeting point, altitude hei tabui relate sw bo sam ka orthocenter le relate sw puni. Mei altitude hei kaguay hei meeting point hei, mei meeting point 0 hei, O hei orthocenter twna kaw puni. Orthocenter sa tu orthocenter tuang formula khat nai e. Orthocenter tuang mei altitude tuang section hei nunc guay hei product hei cham puni twna sa tuang e, twmei samei tu OA into OD equal to OF into OB into OE hei cham puni za tuang the. Khou question khou tilou the, OA tw ruina 9 centimeter the, OD tw ruina 3 the, 3, OB ruina 6 the, OE hei aniu thay mak khe x the, tu 3 2 za 6 nai the. X equal to 9 by 2 nai bam the. Khou anu x tuang value anu phang the kum zay ruina, BE tuang value phu paro twna sa e. Question ni samei BE sa the thu, 6 plus x, the thu 6 plus x tuang value 9 by 2 the, kum sa thu 6 2 za 12 plus 9 divided by 2, 21 by 2 equal to 10.5 centimeter. Tu option D hei sum option the. Mei rui sei tuang video thu khou ruina luaimei sw kan di the. Video hei gay tu tuang nai the, like swlou o, subscribe swlou o, share swlou o, thangc ku the.